Qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun, kullun nas dakhiluhu." Wa qala aidan, "Kafa bil mauti wa'ida." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu-ibu. Apa je sehat, na de je tu semangat je teh. Oh, Ibu. Ya, kan? Sehat-sehat muki. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, semangat ki, Pak. Sehat-sehat maneng muki. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makanya manfaatkan itu sehat, Pak Ibu. Di, Ibu. Namu mega dui iya ko to malasana. Namu tu tau tu Alphard iya ko to malasana. Akan jakangi pete-pete iyola. Iya ko to malasa, Pak Ibu. Nasaba magi iya ko to Alphard de nawedding ibukka kacana. Tama iya uwe. Iya. Nakko to malasa, Pak Ibu, ai, de nayulle mangasewe. Nasaba bukkai kacana tu, makkeda anakna mappete-pete bawang nakimma. Jadi, iya ko to sehat, alhamdulillah. Itulah sehingga kata Rasulullah, pelihara yang lima sebelum datang yang lima. Salah satunya adalah wasihhataka qabla saqamika. Pelihara masa sehatmu, kata Rasulullah, sebelum datang masa sakitmu. Makanya wajar ketika baginda Rasulullah menyampaikan kepada kita semua, Pak Ibu. Makkeda Nabitta, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya na dua pabberena Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Pakapiling-piling itu. Wasihah wal faragh, kesehatan nennia kesempatan. Coba gare, Pak. Siare-are silessureng selletta iya kuewe jalan salo, yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Iyatu kesempatangnge, Pak Ibu, nikmat itu. Sebaliknya, siare-are silessureng selletta, Pak, okko jalan salo, yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala. Melai kasi lo mattasia, tapi malasa okko bolana. Yarega engka ko rumah sakit malasa. Sebaliknya, engka to silessureng selletta sehat, de gaga ganggui. Tapi siddi de yalengngi okko Puang Allah Ta'ala wenniwi. Pada-padanna nalekki Puang Allah Ta'ala. Agero nikmat hidayah, pammase, Pak Ibu. Pak Ibu. Oh, besti. Iya mina ampai maringeng aje, tetap jokka lo konrangi, Pak Ibu. Nasaba pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Seandainya bukan karena hidayah, ai monro ki okko bolata. Oh, Pak. Oh, Pak. Seandainya bukan karena hidayah, Pak, talebbirengngi manontongnge Indonesia lawan Vietnam wenniwi. Pasti purani passadia sarabbai, passadia lame, ai, gigi rolo matasia. Di mana? Apa? Sabi, nasaba hidayah nalengngi Puang Ta'ala, pammase nalengngi Puang Ta'ala. Inilah yang istimewa di hadapan Allah. Iya. Inilah yang harus kita syukuri. Iyanatu itaillau ko Puang Allah Ta'ala. Rabbana la tuzigh qulubana. Puang, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Aja tasampai kasi ati macinnongku, Puang. Ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Mudah-mudahan hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala wenniwi, Pak Ibu, mannennungengngi sampai malakal maut datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Mawatang itu lo maringkalinga tasi, Ibu, di, Ibu. Pak Besti. Susah itu datang mendengarkan ceramah, Pak. Mawatang itu maringkalinga ceramah agama. Inatu na biasa engka tau yuk bioko benena, "Opa," makkeda lakkainna, "Aga je?" "Itu lo maringkalinga tasi." Iya lemmo je tu tuli napakkuling-kuling usasi ko matasi. Tapi deh, Ibu, biasa ke manggoro lakkaita? Hah? Oh, kau namanya monri. Ih, nasai, iko lo, ai, waduh, iya lemmo je tu. Ko tania suruga neraka, iya lemmo je tu napau tu ustaz tu. Iza kutirat zunubukum fastaghfirullah. Iya ko engka maddibola ko ri watakkaleta, iya, segeralah beristighfar kepada Allah. Iya miro paburana, Pak. Iya. Suro-suro malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Makkedai bainena, "Tollona ji." Makkedai lakkaina, "Ayya, salana moka ko ustaz e." Makkedai bainena, "Sipuji ko. Ustaz besti ji." Sai pudangi, siddimi aya'na itu. Iyanatu pudangi makkeda sallenna lakkaiku, kullu nafsin za'iqatul maut. Ih. Siddimi aya'na itu ko matasi itu ustaz, lemmi itu napakkoli. De, Bu, de. Bu. Kata pala mate ni ya, Bu. Kullu nafsin za'iqatul. Namu maut na natapala. Ya, kata apa lagi sana? Nasaba magi, wenni-wenni ki maringkalinga pae. Naseng ele moji tu napakkolikko. Iya lemmi matomi jero. Mega gaje pale korang. Ipakkoli-kolingi lagi na malilu ko tu. Sodding. Itu kan sing sodding modern itu kan. Oh iya, tahu. Ipakkoli-kolingekki tu lagi pae. Sodding. Na malilu ke apalagi ako de na iyaro agama ipakkoli-koli memang pa. Betul apa betul? Iya. Ipakkoli-kolingi lagi na malilu ke Nabi Nuh. Kenal Nabi Nuh? Oh, Besti? Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana? Sotta. Oh, tahu ya. Oh iya, tahu Bunda, tahu. Nabi Nuh alaihissalam aserara tu na tau maddakwah pae, aserara tu na tau maccarama. La ilaha illallah. Bajanna sei. Hei, ummatku, aja musompa selewanna Puang Allah Ta'ala. La ilaha, aserara tu na tau. Berapa orang yang ikut kepada beliau? Kurang lebih masera pulona tau. Itu artinya setiap 10 tahun siddimi tau maccio okko alena Nabi Nuh alaihissalam. Sinilah yang menunjukkan bahwa susah itu hadir mendengarkan ceramah agama, Bapak Ibu. Mawatang. Mesti mawatang. Makanya syukurki. Bahkan apa kata Rasulullah? Kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu, luar biasa istimewanya di hadapan Allah. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan," barang siapa yang melangkahkan kakinya. Nigi-nigi tau pajokka ajena di satu tempat, kata Rasulullah, nia'na melo ilo maringkalinga nasihat agama. Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Masya Allah, ini yang pertama. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Appalanna tudat-tudatta iwenniwi, makkadai Nabitta, padai appalanna yako to massempajang sunna 1000 rakaanna. Masya Allah. Oh, Pak. Oh, Pak. Itu, oh, Pak. Tabe, lettu kita tette siaga, palo ladde kita lettu kita tette siaga maccarama. Aga tette siddi? Ayo lo mabbuno stasi. Iya, tette siaga kie. Kak Karim, lettu tette siaga iya. Tette 11? Weh, mau dosa. Iya, iya, itu ceramah agama, tania je itu lampena, Ibu, di. Namu je tu maponco mi ko tama mana mo, Ibu, di. Daripada malampe na tama sitangnga mi maja. Ibu, di. Kega tapi lei, maponco ga tapi tama mana daripada malampe na tama sitangnga mi. Aja to salah pikiran, ceramah, ceramah, maksudna maponco, tapi tapahangi. Itu salah pahangi. Kega tapi lei, maponco ga to malampe ga? Ah, iya, maponco ya, oke. Tette 100 pajan. Oh, maponco ya, kega reke maponco to. Cedde, Pak. Oh, mau malampe? Itu kan nama kaddo onde-onde we. Apa, iya ko kuita ye bossara, bossara transparan ye. Attama wita ne. Akaddo matu onde-onde ye ko tette 17 paja. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkeda Nabitta, appalanna tudat-tudatta iwenniwi, pada yakko tu massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaat, Besti? Qabliyah ba'diyah lagi. Iya, di, budi. Qabliyah ba'diyah, ko puraki massempajang parellu nahi. Namuata je seddi. Iya. Apalagi ko 1000 rakaanna. Iya. Ini yang kedua. Yang ketiga apa kata Rasulullah? Oh, siruntu bestinna. Aku aja kunreko siruntu itu. Ih, pokokna de' siga jauh. Acara mama toko, Ustaz. Itangkalinga jolo Bunda Tete serapa aja na de'. Iya. Apa aja nama cerita untuk aku itu. Iya de'. Tapi Pak Ibu de'. Yang ketiga apa kata Rasulullah? Sininna ya tuonna talelo ya Pak Ibu. Semua yang kita lewati tadi, semua yang ada di sekeliling kita malam ini, itu nanti di hadapan Allah. Iya ko silakan Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwenni mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, maga nangka ini ni contoh. De'to asang ini ni okko. Oh iya, inanni. Keren. Ina, iya. Dan itu ini ni. Eh Puang, maga nangka tatta iya tapattama ko nerakata Puang. Iya sabinna Puang. Saya saksinya ya Rabb. Pernah satu malam dia ikhlas ya Allah. Iya. Melo itu lo cule Indonesia lampet lampu tapi nasalaiwi. Melomi maringkalinga tasi iya sabinna Puang. Saya tidak akan rela ya Rabb. Saya tidak akan biarkan, saya tidak akan tinggalkan ya Allah sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Maka ega tau belaki Pak Ibu. Oba. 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 Semakin banyak tempat yang kita tempati berbuat baik di dunia, akan semakin banyak yang menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya. Okko ki pasae mabbaluki, okko pasae kita jadikan tempat itu sebagai ibadah. Masya Allah, itulah akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Mabbaluki manu, melli manu, tauwe siddi, tambai siddi, sedekah namanya. Akering. Masukna tambai-tambai mui cegerna, tala mui cegerna ibu. Iya. Kangang kata poji, ulunna tala mui. Tapanreangi kalele. Coki. Tasidekka mui. Jadikan tempat semua itu sebagai ibadah di hadapan Allah di dunia. Sebab itu akan menghadapkan kita nanti hadapan Allah. Tapi ini Pak Ibu, iya tudatta iwenniwi kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Tapi engka dua tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa. Kegana bangsa Ustaz? Meloi mappabotting bali bolae, mappabottingi keluargae, engka ki sipulung-pulung. Tudang-tudang, iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Tapi tudang-tudang ilalenna ero tudang-tudangnge, irampe aya'na Puang Allah Ta'ala, irampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, sipulung-pulung matoki Ustaz, tapi maddomimi massambut tulami, oh, risaliwengngi. De', apa de'? Itu lah biasa sama tu, nah, kok jalan sana. Apa ya sih, tama sahur kok ketemu apa botting, wih, ibu-ibu, wih, mabisau nih. Hah? Indomie? Iya, de'. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabottingi keluargae, engka ki sipulung-pulung, irampe aya'na Puang Allah Ta'ala. Makanya, alhamdulillah, tasukkuru Pak Ibu, sekarang ini sudah, iya ku melo mappabotting tauwe, iya ku wenni appaccingenna na, biasai melakukan pengajian. Alhamdulillah. Sipulung-pulung ki baca Yasin, sipulung-pulung ki baca surah Rahman, iyanatu tudang-tudang assipulungetta kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, tudang-tudang nasaba sarak kininnawa, lele lori pammasena alena silessuretta almarhumah Ibu Rukiah. Iya. Tapi engka ki sipulung-pulung, makkedai Nabitta, iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Iyana tudang-tudang ta Puang Allah Ta'ala wenniwi. Nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Malaika! Sami'na wa ata'na, ya parenta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, engka tu atakku ko jala salo e. Sipulung-pulung itu maringkalinga na saya agama, kata Allah. Noko sabbi malaika. Siap. Malaikat hadir menyaksikan kita pada malam ini, Pak Ibu. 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 Nasabbiki malaikae. Alhamdulillah. Tidak hanya menyaksikan, Pak Ibu, tapi naillau doangekki malaikae. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima atau ditolak? Oh, Pak. Oh, Pak. Diterima atau ditolak, Pak? Diterima. Apa Topa doa malaikat, "Ya Allah, ya Rabb, sininna atatta iyaro engkae maringkalinga nasihat agama, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal." Masya Allah. Njopa tasala itu kaderata, Ibu? Ibu? Njopa. Tasentu disanga njopa? Iya depa. Tapaham moga bahasa Patinjo? Jadi mabbahasa Patinjo na? Oh, aja na. Depa tasalai tudangatta iwenniewe, Pak, Ibu. Pura yaddampengi ni dosata, pemula. Inilah yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Tapi ketika berbicara tentang kematian, pura maneng nakki narampeang alena Ustaz Muis wennie de. Iya. Purani di? Jadi aja. Ah, depa? Oh, letoi. Oh iya. Apa tania Ustaz Muis jadi Ustaz Besti sih. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, jamaahna masjid Walimatullah, Masjid An-Nur, Masjid Muhammadiyah, Masjid Ramah." Apa kata Allah, "He, aina ma takunu yudrikkumul maut," kenroko melo lao, kematian akan senantiasa mengikutimu, kata Allah. Kata Allah. "Walau kuntum fi burujin musyayyada," sekalipun engkau bersembunyi, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikutimu. Jadi, persoalan mati meloki ga yaceaki, ikhlaski iyarega deto ikhlas. Iya. Pasti dan pasti akan datang. Pada tapahamanna ni, Pak. Deh, Pak, deh. Yang jadi masalah adalah purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Ini yang jadi masalah, Pak. Nasaba tasagamai aleta makkeda massempajang ina tama nakke di suruga. Ayo. Oh, Besti. Jangan sampai taseng aleta massempajang natama nakke di suruga. Belum tentu. Belum tentu, Bunda Besti, belum tentu. Berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah kita sholat, betul? Bu, akkaraki betul, betul? Betapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya ketika kita sudah melaksanakan sholat. Depa lagi salai masigi, wih, Besti. Dengan aku, Bunda. De to gaga ko, de to gaga pengalamanku miro ko Besti Al-Falah. Kebetulan imang aku Al-Falah. Jadi kupaham. Iya to, iya ko sikode ni tu. Besti-besti, waspada ko. Iya ko siruntuni makkunraie, nangka mopa saddanna, depa nahebo ceritanna. Tapi iya ko lennye ni saddae, aslinna na itu heboe. Aslinna na itu ko sibici ni, Besti. Pole ko kabating onnang. Aga ji. Pole ko kabating onnang. Agai. Dia kan aku, Bunda. Jadi tabe, Bunda, berapa banyak orang yang kita cerita kejelekannya setelah kita sholat. Nappa ko maccurita, Masya Allah, tania nalimanna napake majjillo. Ih, maga siko je danning, ya anu niga. Ko makor. Oh, ya nala ece de gaga. Iya. Hah? Ako memang ko de gaga tu biasa curita jana. Iya. Majako maccurita monri tu, maccurita ki olona. Tapi berapa banyak orang yang dicerita kejelekan apa? Iya ko majjillo tania na limanna napake majjillo timunna mani. Maga siko je nannina mako ji tu tappamu. Ya anu niga. Masya. Biasa iya ko mita ka makkunrai makkoro millau doang ko Puang Allah Taala makkeda, "Puang, aja mupalisui timunna iyaro." Iya. Karena kan rahasia ilahi. Masya. Di, Bunda di. Nappa batena maccurita, Masya Allah. Nasengiro bali bolae to memang mega duitna te, anakna. Iya ko le massikola lai jempu lai mantarai. Manga je tu ko lai jempu lai nappa ngoje. Naseng tania kita canrina, manga je tu canrina tauwe. Masalah buat lo. Iya. Tapi malogakka, Besti, malogakka. Iya. Daripada iyaro anggota lo Jakarta. Mangkasa sibawa Ogi siruntu, Masya Allah. Makkedaro Mangkasa e wettunna lettu ko Jakarta. Ini teman-teman pada ke mai ngaseng sih. Makkeda iyaro Ogi, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa iya mau kepeng. Masya Allah. Malo gattoi, ceh. Makkutani makkeda iyaro anggotae, kega manengngi. Naseng ini teman-teman pada ke mai ngaseng sih. Makassar. Mungkin pada lo maggolo kali. Lo nasa ka maggolo. Aku nasa to Pinrang. Wettunna ko Jakarta. Iya. Nasaba anakku iya itana na massikola de gaga jampu-jampu ini kan dia melo jampu anakmu ko nappa TK. Nasaba SMA ni anakku, jelle ka anakmu. Apa sambaranna? Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi jangan sampai tasaki makkada tabe, makkada massampajanni. Belum tentu, Bunda. Tabe, ada seorang ahli ibadah, ya. Ada seorang ahli ibadah, luar biasa ibadahnya. Setiap malam beribadah, bangun sholat tahajud. Iya. Macam tu. Oh, SD. Abu Ayyub bin Hisham seorang ahli ibadah. Setiap malam beliau bangun melaksanakan sholat tahajud. Biasa maneng moki moto tengnga benni, Bunda? Ayo, Bu. Ayo, Bu. Biasa maneng moki moto tengnga benni? Moto ki maga? Hah? Teme? Moto ki maga? Ayo, massempajang. Weh, tahu Bunda, di dena yang manenna to matinro itu, itu doko Puang Allah Ta'ala. Teme itu nikmat loh. Ceh, ceh, wah, lo gak sika. Teme itu nikmat, Pak Ibu. Dena yang manenna to matinro itu doko Puang Allah Ta'ala. Makanya tu panritata, iya tu temewe alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Makanya, he, nanning oto ko. Iya, iya. Au menre les yasanna nanning. Jadi engka serena esso, Pak Ibu. Tania serena esso tahun 2024. Loka matta'sia okko Suppa. Bajanna mattelpong iro pengurus e. Halo, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Akkareba tu naseng Ustaz, engka ko tu tamatu konni makkarkai. To jitidi. Anu anni moje tu ko pole matta'sia okko tu nasa cocok ni Ustaz. Lain si mate Ustaz makkarkai. Niga mate naseng iya tu tuli tateppu ya sanna wenni. Macessa nako nanning. Masya Allah. Tapi jadi dena yang manenna tau moto e teme itu pato matinro ita doko Puang Allah Ta'ala. Makanya iya ko na to dunia Puang Allah Ta'ala rata-rata iya ko to moto teme tete sidi tete dua tete tellu di. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala, he, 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 oto nanning. De apa je idi? Biasa ki moto teme, de lalo na tabuka mata, tatutu mato, ya tu teme mato. Iya, betul. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Masuna ya ko to teme na mala na ki wai jenne. De, benar de? Tapi sebelum sholat tahajud, yang paling utama yang kita laksanakan adalah sholat sunnah tau. Biasa mana mungkin sempajang tau, Bunda? Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, Pak. Aja, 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 tau, Pak. Biasa mungkin sempajang tau, Bapak? Tapi, Pak. Aja tapandang enteng itu sempajang tau, Pak. Iya. Bahkan setiap hari ya koding massempajang tobaki. Iya tu dattu-datta iwenni memang nadampengi dosata Puang Allah Ta'ala, tapi tania dosa loppota, dosa biccuta mi. Bagaimana caranya supaya dampengi dosa loppota? Melalui salah satunya adalah sholat sunnah tau. Usalli sunnat tauba raka'ataini lillahi. Ustaz, senjata tu diapa le tu bahasa Arab? Nah tu Ustaz. Wedding gai bahasa Indonesia? Wedding. Wedding gai bahasa Ogi? Wedding. Puang, manniakka massempajang sunnat toba ruang rakaat karena Allah Ta'ala. Allah. Sebelum salat tahajud pun tadi. Di rakaat pertama baca ki surah Al-Fatihah. Tapala mono Al-Fatihah? Alhamdulillah. Silampe-lampe mo itu. Bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun, Pak Ibu. Biasa de' namelo lettu, ko takkalu-kalu. Ni? Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma abattum wala antum abid. Ai, pusing makkeda kenro di cappa'na ya. Iya, biasa ya, hati-hati ki ko tabaca surah Al-Kafirun. Iya. Lakum dinukum waliyadin. Di rakaat kedua bacaki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Ya, ko de' tappa Al-Ikhlas, Qul huwallahu. Pada-pada moi. Setelah itu to roko, bangkit dari roko, sujud, bangkit dari sujud, lalu kemudian bertahiyat. Setelah bertahiyat memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Okko ini pae. Ya, ko to purana mabbarsalang, angkat tangan kita kepada Allah. Keluarkan air mata kita di hadapan Allah di tengah malam. Itulah air mata yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Eh, Puang. Ada Puang, sana kasi limakku kasi, Puang. Biasa kalau pasae melli lambace, ih, angkana nalakka wala sitassiddi pattabe. Ka biasa ni makkoro mendari? Aneh. Aga pi ko pattama ni biasa makkoro ibu, tapi de' gaga ko Penrang ko berbulukumba. Iya, kata Bulukumba ka ibu, jadi de' mariga ko teppu ya kampokku. Iya, de'. Iya. Biasa to loki dara, tapi de' to kapa dara, kapa ngokko tadi. Iya, biasa ki lo dara, de' nangka na mattana kaluku, biccai kaluku rewa. Iya, biasa, biasa. Lo dara, de' nangka na mattana lo kai, tuli mabbicca lo kan rewa. Wattunna selesai, biasa itu maccoba, millele, maccoba, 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 maccoba. Wih, lettu ki cappana de' to melli. Iya manenna kapang. De' to kaka? Oh, iya, iya. Tapi dosa loppo itu, Bunda. Tasagamai. Utanai ero pabalu rambutan makarewa. Dosa ki tu ko tuli tas teli tu timbang mata mako tu nasa. Aga je nasa na tasiddi oto leppang. Wih, no mana maccoba setengah kilo minalli. Tapi mohon kepada Allah, Bunda, Dek. Dek, apa? Apa? Dosanya tangan kita. Mulai dosa dari ujung rambut sampai ujung kaki. Ilo maneng ko Puang Allah Taala, Puang, ada Puang kasi dosana, kasi matakku, kasi Puang. Iya, na kasi matakku sessa, kasi lakkaikku, kasi Puang. Kamata-matai. Di, Bu, di. Tapi pahe, parellu to tapaham, makkeda itu sipa'na makkunrai, masipa tau sogi memang tu. Tabe pahe. Apa? Apa? Makkeda Imam Al-Ghazali, "Tusibul mar'i bi sifatil aghniya." Sipa'na makkunrai, masipa tau sogi, agi-agi naita itu melo nalli. Tangkalingai, Pak? Oh, Pak? Tangkalingai? Sipa'na makkunrai masipa tau sogi, agi-agi naita itu melo nalli. Jadi, yakko nacappuri we duita baine, tanja kita micai, sipa'na memang to. Jama-jamanna idi uranewe sappa dui, jama-jamanna makkunraie. Hehehe, mappaccappu dui nasengngi. Akko memang ibunda. Apa jahi? Ai, makkadani, makkada ibu-ibu, makanja ya ustaz ya lagi. Tapi makkadai bapak ai pajai. Ya, aku memang tu, Pak. Iya. Tapi Pak Ibu di, engka memang toje turane wai lio memang toje sekke'na di, Budi. Makkibua pi proposal baine nappa naleddoi. Maksudna apa makkeda baine na, "Opa, imana siko je, melo kallo pasae, aga melo kali? Melo kamalli barra siaga melo kali 20, 20 aga 20 sabbu." Melo kamalli bale siaga bale 10 sabbu. Melo kamalli tempe siaga bale. Tempe 5 sabbu. Siaga mana? 35 sabbu. Ala ko 20 sabbu. Urane sekke asenna. Detto ga urane sekke okko Jala Salo? Oh, Besti. Detto ga urane sekke okko Jala Salo? Hah? Oh, masa mana? Iya, ko engka urane sekke okko Jala Salo, Bunda Besti, milo tulung aja taparakai, aja taparakai. Iyaga pale Ustaz bahaya ko tu jembatanna Lasapi atau jembatanna Kariango? Pada napi di tengahna sokka susah minum. Degaga guna-gunana turun sekke, Bapak Ibu. Bahkan tabe, Bapak. Oh, micai ini, Bapak. Oh, Pak. Tapi, Pak, tapi melo nampa kamaraja, Pak. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kubur karena dia seks. Satu ketika Rasulullah berjalan bersama dengan sahabatnya, makkeda Nabitta, "He, sahabat, leppakko engka tu kiburu ya lomi." Makkeda sahabat, "Mapalangke Rasulullah?" Salah satu keistimewaannya baginda Rasulullah, iya ko engka tau isessa ko yawana caliro'na kiburu nangkalinga Nabitta. Makkeda Nabitta, "Engka tu yolo." Dua kuburan, kata Rasulullah. Loi naita sahabat, "Oh, betul ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Kedua-duanya penghuni kubur itu, wahai sahabatku, disiksa oleh Allah." Makkeda sahabat, "Mapalangke Rasulullah?" "Iya, laki-laki dan perempuan," kata Rasulullah. Makkeda sahabat, "Magi naisessa kasi uranewe, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Salah satunya adalah karena dia sekke terhadap anak dan istri." Coba. Kale bapak ya. Mapa je nalari loko uranewe ye. Tapi engka mapparengerang apa? De, mapparengerang apa? Iya. Jadi aja kita sekke. Iya. Nasaba memang jama-jamatta idi sappadu. Iya ko meloki mita cantik baineta, Pak. Alancai. Iya aja massekkerangi. Iya tu urane sekke e masolikangi iti laie nalena tu. Tapi, Pak, ya, tatambai, ya, tatambai. Ustaz, pertanggungjawabkan itu adamu. Oke, tangkalinga. Iya tu urane sekke e masolikangi iti laie nalena. Tangkalinga, Pak. Di pengadilan agama terjadi angka perceraian yang sangat luar biasa di pengadilan agama gara-gara apa, Pak? Taita, Pak. Gara-gara do? Apabila istri tidak terima, nasaba mengadu ke pengadilan agama, de'na naulle bertahan. Iya. Ai, cauna, cauna. Magi je, wae, kepakanjaki na sengai. Na tapi sajinna, Ustaz. Kejadian di pengadilan kau. Karena kepakanjaki na sengai, de'na ga kanjakanna, Ustaz. Cauna. Apabila istri mengadu, membayar berapa, Pak? Oh, Pak, jangan pura-pura tidak tahu, Pak. Siaga nawaja, Pak? Siaga nawaja, Pak? Pengadilan agama baine, Pak, ko mengadu. 10.000. Diterima oleh pengadilan agama, maka jatuh talak sah. Siaga hargana iti? Ya? Oke lah, 50 na sebbu. Hargata idi, Pak. 10 mi angkata, Pak. 10 mi sebbu, Pak. Nasalaiki ibu e, Pak, ya ko sekkeki, Pak. Makanya tu urane sekke masolikang iti laie nalena tu. Iya. Tawala dakkalanna bapak onnaro. Hai, cocok tu naseng Ustaz ero. Iya. Makanya aja kita sekke padi, Bapak. Bapak. Aja kita sekke. Iya. Ternyata itu pale to sekke, tanya makkeda makkokko mani nengka. Pada zaman Rasulullah engka memang na. Abu Sofyan, bainena Abu Sofyan yasengngi Hindu. De'to yasengngi Hindu engka. Iya. Hindu mangolo ko Nabitta. Assalamualaikum. Kada Nabitta. Alaihissalam. Ya, Hindu. Engka je melo makkutanangi Rasulullah, makkeda Nabitta, aga si melo makkutanangi Hindu? Ya Rasul, wedding ga yala duina lakkaiya namu de'ne pudang? Tangkalingi, Bu, tangkalingi. Bu. Makkedai bainena Abu Sofyan, ya Rasulullah, wedding ga yala duina lakkaiya namu de'ne pudang? Makkeda Nabitta, wedding. Ya ku sekkei. Ha, Ibu, Ibu. Ya ku sekkei. Jadi ya ko tamani dia ko kamar mandi, lona ki coro-coroi dompetna besti. Iya ko engka 1 juta, alamui 100.000. Magai? Iya, namata doi. 200 na pale sebbu. Langoa. Iya ko engka 1 juta alamui 200 sa? Matterruki loko pasar sentral, Besti, alliangi bale cepa, alliangi bale baronang, alliangi bale katamba, bakar rica-rica hidangkan di meja makan. Cah, cah, cah. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Sayang. Weh, onnang mo paele itu sayang, engka itu pakkanreang ko tiasena mejang itu, lo naki manre, lo nabuka. Wih, kan pale pakkanreangmu, Besti e. Udanni Besti makkeda makanja memang tu kudu ikocci. Suruh ke sini. Doi'mu matotu. Ini ala ko sekke. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tulis si oko Abu Ayyub bin Hisham di. Ya. Abu Ayyub bin Hisham adalah seorang ahli ibadah. Ya. Satu ketika dia bangun, meloi massempajang tahajud. Engka manaha tau mabbaju pute tudang okko birinna bujunna. Makkeda, "Abu Ayyub, niloko?" Naseng, "Saya ini adalah malaikat, wahai Abu Ayyub." Wahai, ya Allah, terima kasih banyak, ya Allah. Engkau kirimkan malaikat ke dalam rumahku. Inilah buah dari ibadah saya setiap malam, ya Allah. Aga tosi pale mukatenni tu. Buku ini, wahai Abu Ayyub bin Hisham, setiap malam saya ditugaskan oleh Allah. Iyaro atanna Puang Allah Ta'ala motoe massempajang tangnga benni. Itulah yang saya catat, kata malaikat ini. Jadi engka tu malaikat catat ki, Pak Ibu, ya ko to moto massempajang tahajud. Ustaz, ya ko moto ki teme, oh, de' na catat, Bunda. Iya. Tau motoi mi massempajang tahajud dicatat oleh Allah. Oke. Oh. Oh, saya karena suruh nangkap aja. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, aga itu pale itu makatani naseng, inilah buku setiap hamba Allah yang bangun setiap malam, ucatai. Jadi, angai pasti angkanya sakku aku tu. Makkedai malaikae, "Abu Ayyub, inilah sehingga saya ke rumahmu. Setiap meloka catat yasemmu, natahangi limakku Puang Allah Ta'ala. Eh, malaikat, jangan engkau catat namanya Abu Ayyub bin Hisham itu." Makkedai Abu Ayyub bin Hisham, "Maga memangi, aga je kasi masalahku, saya rajin beribadah kepada Allah. Setiap malam saya bangun sholat tahajud. Masa de' gaga yasekku okko tu?" Apa kata malaikat? "Eh, memang engkau rajin beribadah kepada Allah, makanja sempajammu, tapi engkau tidak peduli terhadap keluargamu, engkau tidak peduli terhadap tetanggamu, engkau tidak peduli terhadap kemanakanmu. Inilah yang menjadikan Allah benci kepadamu," kata malaikat itu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Oh, Besti. Namu makanja sempajatta, namu makanja puasata, tapi masisalaki mabbali bola. Engka mopa, Bong? Tapi te aja tapandang enteng itu si bombe-bombe, Bunda. Ni kan ke bombe no, kayak kami di mana? Alhamdulillah. Nanti cerita kita mengaku. Makkedai Nabitta, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga orang yang sibuk, yang memutuskan tali silaturahmi. Iya, kamu memutuskan tali silaturahmi itu si bombe, eh? Nih, namu masalah surat ko sisalani memutuskan tali silaturahmi. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Jangankan masuk surga, kata Rasulullah, mencium baunya saja surga tidak. Oh, Besti. Oh, Besti. Ih. Itu yang pikir kita ada. Makanya tabe hedi na hoddi ki sisala-sala. Aga je, aga je reke masalah tuli melo ki sisala-sala, aga, aga. Aga memang rekeng. Engka to, ih, lapa bombe. Engka to naseng. Berarti engka bombe na iya. Iya. Dah, na de' je tu mette tu mabbali bola, Bunda. Paling matanre ki mabbali bola 60 tahun. Deh, udi paling matanre ni ro. Iya. Iya, umurna Ibu Rukiah siaga? 62 tahun. Iya. Paling matanre, makkedai Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuruna ummaku komi 60 sampai 70 tahun. Iya, komi 60 sampai 70 tahun. Tapi aja tosi idi 50, 40, makkeda, "Hai, de' paje bajang, eh." Iya. Weh, tapi hati-hati ki. Iya, ro matewe, tania to malasai mate, tania to matoe mate. Bennengngi to malasai mate, mate manenni te ko rumah sakit. De? Bennengngi to matoae mate, mate manenni to matoae. Tuh, de gaga ita to matoa ko. Iya. Ini maksudnya itu to matoae 60 ke atas. Iya. Di? Iya, ko 60 anu tu tau, tau na to mate, wajalanna memang nah. Tapi iya ko 40 mate pasti, ih, apa nengka? De kenapa? Apalagi ko 70 taung na mate toi, Pak Ibu, ai, de'na. De'na masih ladde tau. Mate anu niga? Iya, anu, i Pak Agus. Contoh, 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 contoh. Menre to ya risanna. Mate Pak Agus, akko mi matumi ro tebang-tebanganna na, benneng hilo kai reking ya. Namu dene tu bang harutu to. Aga 70 di taung. Iya, di, bagus nih. Iya. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe bunda, iya aja kita si salah-salah deh. Bu. Apalagi tabe keluargana almarhum Ruki aja kita si salah-salah. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga. Bahkan tabe, iyaro idi wijae, iya ko lele ni lori pammasena tomatoa nangka ki si salah-salah munri tabe. Iya, jangan sampai makkada de napirasai tomatoatta okko. Makkada tomatoatta, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkada Ibu Rukia, "Malaikat, ini cahaya dari mana, wahai malaikat? Mapa je nakua jaloanna je kiburuku, mapa je nakua taranna je kiburuku?" Apa kata malaikat? Kia, keluargata, manittutta, engka maneng sipulu-pulu makkokkoe, napasipulu-pulungangngi tau, naello doangangngi, nabacakangngi Fatihah, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur, wahai Ibu Rukia. Saya tahu bahwa Ibu Rukia ini tidak punya anak, Pak Ibu, deh. Belum menikah, tapi saya dengar informasi, wih, mage, make, ganurin, naparakai, deh. Iya. Tapi Pak Ibu, iya ko de gaga rekeng anakta, anureta aja tasekkekangngi nureta. Nasaba mage, itulah yang akan mendoakan kita. Insya Allah, iyaro nurina purena balancai, purena passikola Ibu Rukia, setiap mereka berdoa, "Rabbighfirli." Eh, Puang, addampeng kasi dosana, kasi tanteku, kasi Puang. Maka Allah kirimkan seketika itu cahaya ke alam kuburnya. Amin ya rabbal. Makanya Ibu, oh Besti, aja kita sekkekangngi nureta. Di, iya. Kenapa? Karena setiap beliau berdoa, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhumah Ibu Rukia. Iya. Suru-suru malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Tapi sessa pagaha tomatoa, Pak Ibu. Iya, sessa pagaha keluargae. Iya ko idi anakna lele ni ri pammasena tomatoatta. Lalu kemudian engka ki sipekka-pekka memutuskan tali silaturahmi. Masya Allah. Apa kata almarhum almarhumah kita di alam kubur? Ya Allah. Cilaka pagaha iya punnai anak kasi Puang e. Mapa ya kasi na mallaga-laga na. Sessa kajenna e, sessa kajenna e. Aja kasi na mupattu silaturahmimu. Mapa ja na melo ko na sisala-sala. Allah kirimkan langsung azab kepada alam kuburnya almarhum almarhumah kita, Pak. Makanya tabe, jaga silaturahmi kita. Di, Ibu. Ibu, jaga silaturahmi kita. Sulu-sulu malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, apa dero? Ya. Oh, iya, tambahi, oh, penghabisan nih. Oh, de pemajang? Iya, makan jatuh ini apa tu datu dami. Iya. Iya. Engka ke panada? Iya? Engka panada? Apa mi? Iya, lono, Ustaz, kan manessani. Iyaro melo iya bagi. Apa mi jatu bepana ko to matasi atau apa mi? Iya ko de gaga jalangkote pana. Iya ko de gaga panada cantik ma. Iya ko de gaga cantik manis reso. Jadi iyo ni agang kai. Risoles. Korke, itu korke itu. Benneng yang ka panada Bunda Besti paressa itu panadae. Iya ko makaddani itu panadae makko tu kadona na bitiku makko ko yang kai. Makanja tu idi tudang-tudangi. Hah? Tasuro sika tudang? Oh, takanna kedua ka, Bunda. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe Pak Ibu, di Pak Ibu, Pak Ibu. Abu Ayyub bin Hisam adalah seorang ahli ibadah, tapi dibenci oleh Allah. Iya. Satu lagi kisah Pak Ibu, terakhir ya kisah oleh kisahnya Nabi Musa alaihissalam. Iya. Musa didatangi oleh umatnya. Iyaro umma'na 500 ni taung beribadah. Makkedai umma'na Nabi Musa, "Eh Musa, de'ga jappala naweddikki mabbicara idi sibawa Puang Allah Ta'ala?" Makkedai Musa, "Eh magasi? Eh Musa, sampaikan kepada Allah, kira-kira ko iya mate, surga kami nakkenroi nalengnga Puang Allah Ta'ala matu iya ko mate ka kira-kira." Na 500 na taung makkasiwiangnge. Siruntu si Puang Allah Ta'ala sibawa Musa, Musa. Makkedai Nabi Musa, "Puang, engka jero ummakku makkutana 500 ni tau makkasiwiangngi, massempajangngi, kira-kira gare ko mate roi melo tataro." Apa kata Allah? "Musa, kalau umatmu yang 500 tahun beribadah itu meninggal dunia, maka saya akan simpan dia di neraka paling bawah," kata Allah. Oh, Ibu. Bu. 500 tahun massempajang. Apa kata Allah? "Kalau dia meninggal dunia itu, wahai Musa, maka saya akan tempatkan dia di neraka paling jahanam," kata Allah. Ih. Makkedai Nabi Musa, lalang atinna, "Maga nangka makkoro na 500 je tau je tu massempajang." Lisui Nabi Musa, lo napudangi ro umma'na. "Eh, maiko. Purani kasi runtu Puang Allah Ta'ala, purani mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, Musa, nasa purana. Jadi kira-kira ko mate ka kenro kami nataro nasa." "Sabarako." "Aga ji?" "Neraka jahannam nataro ko Puang Allah Ta'ala." "Apa nangka ji?" "500 tau massempajang." Ayo, Bu. 500 tau. Neraka jahannam. Apa kata Nabi Musa? "Neraka yang paling bawah ketika engkau meninggal dunia, kokoro nataro Puang Allah Ta'ala." Aga naseng umma'na, "Musa, siseppa. Utarimani aga naeloki Puang Allah Ta'ala. Kalaupun saya ditempatkan ke dalam neraka jahanam, de' namarigaga." "Oke, saya terima, wahai Nabi Musa, tapi siseppa, mabbicara siki sibawa Puang Allah Ta'ala." Pudangi Puang Allah Ta'ala makkada, "Iya ko meloka napattama okko neraka jahanam, paloppoi sisenni aleku. Besarkan saya punya badan pada iyaro sakka'na pintunna neraka jahanam, supaya de' nagaga tau wedding tama. Kulawa manengngi. Kira-kira ko mate ka matu kenro ka nataro Puang Allah Ta'ala." Makkedai Musa, "Puang, engka jero tatte natarimani madeceng, Puang. Iya tu makkasiwiang 500 taung. Taroni tapattama okko neraka jahannam, tapi tapaloppoi gare alena, Puang, supaya de' nagaga tau wedding tama nasaba magi engka alena lawa yokoro pintuna neraka jahannam." Apa kata Allah? "Musa, sampaikan kepada umatmu itu, ketika dia meninggal dunia, saya akan tempatkan dia ke surgaku," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena dia peduli kepada manusia. De' namelo iya taroni iya tama neraka jahannam, tapi aja na tama tauwe. Paloppoi aleku. Kenapa? Peduli terhadap manusia. Itu artinya tabehe. Kalau kita peduli terhadap tetangga, kita peduli terhadap keluarga, kita peduli terhadap sesama kita, maka insya Allah. Ayo, Bu. Meloki maloang daleta? Meloki malampe umuruta? Mau diberkahi umurta oleh Allah? Falyasil rahimah, sambunglah silaturahmi. Sambung silaturahmi. Iya. Aja kinangka to sisala-sala, aja kinangka to simallaga-laga, apalagi ko pada idi massilessureng, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Terakhir, terakhir. Engka dua natajeng alena almarhumah Ibu Rukiah. Yang pertama yang beliau tunggu adalah doa. Tania doi. Doa. Setiap kita berdoa malam ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ibaca kasi Fatihah, irampea siaya'na Puang Allah Ta'ala, semuanya diniatkan kepada beliau. Sekalipun tidak diniatkan, sekalipun, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhumah Rukiah. Iya. Makanya tabe, Ibu, Ibu, Ibu. Iya, ko makanjaki, mega millau doangangi, alhamdulillah. Iya, ko makanjaki, okko di paratta rupa tau. Iya, tapi iya ko maja sipaki. Iya ko maja sipaki, Bu. Iya ko mateki naweloki mattasia. Naumumkan itu ko masigi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ri pammasena silessuretta. Ih. Masela si Bu Nanning. Ibecce'na de. Lele rumah. Ih, becce maja sipa. Alhamdulillah. Taroni ria mate. Kok iya, makanya maja sipa. Iya, ko to maja sipa, Bapak Ibu. Meloki mattasia. Nappa ni teteneng, mattasia tu itu la jasipa. Makko mero biasa ibu ni pau. Iya. Iya, undang itu, apa dia tolong mattasia, mareppa ka, besti. Iya, anu kasi, iya. Jasipa. Tapi ini buktinya buruk itu makanja, Pak Ibu. Buktinya lagi, hadir ki. 40 orang yang hadir dan 40 orang yang mendoakan dia, maka beliau akan terhindar dari siksaan api nerakanya, siksaan kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40 tau ya. Nah, iya, nah, hadir ri wenni, bai. Lettu ji ceppa'na tu ko elona toi. Gatta pole, pai, mendoakan beliau. Iya. Makanya tabe, Bunda. Oh, Besti. Tadi dia nata tadi. Tadi dia nata. Ih, matinro kasi tabe, kamu makira. Alengi beppa, alengi beppa, alengi beppa. Matinro ka, iya, mabua ka makina. Wih, kasi kurus sama makon lupa le nama matinro kina di. Matinro, matinro. Hah? Oh, jadi biaya. Makanya tabe ya ko engka anak, Bunda, ya monri ko engka cara tasia, ale memang ni dos. Iya, ale, nai, maka memang makina. Anak-anak. Iya. Ayah aja na, makna aja na. Anak. Nasaba magi iya tu kasihan anak e. De je tu melo tu maringkalinga de. Ona tala matasi ai di naindo. Pak. Oh, lupa lagi tu. Makanya tabe, tabagian mana ini? Tabagian memang ni monri ko engka carata de. Apa de? Perhatikan ke sini. Iya, kau sama tidur de. Nah, iya tona kasi itu ko pura naki matinro na iya leki beppa, ih, de na namanya apa papinadingnge. Jadi makanya sebelum matinro, ale memang ni dos. Monri, monri, monri. Iya, di. Apa ibu sidang jamaah ini tadi di anakta bunda tadi di, tadi di, tadi di, tadi di. Nasaba magi, iya mitu anakta, wedding millau doangengngi. Mate pitu wijaya, nappa paja millau doangengngi. Dia kena gua bagus. Dia tu aja matinro tu. Hah? Oh. Yakkarudu gammani pale. Iya. Tadi di anakta. Iya. Nasaba magi, iya ko wija, iya ko anure, mate pitu wijae, mate pitu anurewe, nappa pajaki naillau doang. Betul? Iya. Dengan gong aja. Tuli tellau doang mo pitu matotta. Iya. Sampai mati di nangka napaja apa tu ko silessuretta biasa mai lupai di. Udah? Oh. Oh, matinro. Oh, Besti. Iya ko silessuretta kan biasa mai lupai. Iya lagi. Biasa wallupai. Biasa natelpon parikku, biasa mau tello doang tu. Deta, oh, iya, oh, iya, Pong, ada Pong, kasi dosa, ada kasi deku, kasi Pong. Ukiring ngasih Fatihah, tapi lama kalau iya lupai sih. Ih, itu, Pak. Iya, ku silessureng mani. Jadi aja mau taharap ladde silessureng, tapi milo doang sampai mati, tidak. Yang akan mendoakan kita sampai mati adalah anureta, anakta. Makanya tadi di tapassikola, tapassikola agama, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Silessuretta lagi biasa yang lupai, apalagi ko lakkaitta mi bunda. Pak Besti. Tahe, tahe, aja, aja itu makkada, aja mako tu. Tangkalinga mo jauh-jauh lagi, aja kita mau protes. Iya ko lakkaitta mani bunda, iya ko mate ki baja sangadie, apalagi malolo mopi. 1-2 bulan wedding mopi, terri wedding mopi, millau doang. Namo kunci dosa, kunci paineku, kunci. 5 bulan kemudian wedding jaji macan. 1 tahun kemudian wedding jaji bot. Hehehe. Kira-kira ko pura botting, nalolongeng mopi atau de? Idi moto tu makkeda, de na. kita adalah, yang akan mendoakan kita adalah kemenakan yang kita biayai sekolahnya. Iya mitu tuli maring mengengerang okko ini itu. Makanya tadi dia nata kasi. Iya, na kurus semua mau nawi moto nakina. Aja nih, nak. Pada deh. Kasi kurus semua mau nawi. Passikola kami, passikola kami. Pertama pesantren. Iya mitu ilo milo doang. Ustaz, oh iya, jero kasi anakku, Ustaz, kusuro lo mangaji. Weh, lo mi kasi mannange-nange, engka konrong nange-nange apa? Oh, de gaga di. Oh, iya, lo mi okko tu makkalajang, Ustaz, di. Kebiasa tu engka nana isuro lo mangaji. Weh, lo mi makkalajang. Weh, pole kenroko nak, pole ko mangaji de, pole ko makkalajang. Biasa engka nana makkoro, Bunda, di. Tabe he, ayanna tabawa ole-ole lisu, Bunda. De, terakhir nih, terakhir nih. Iyana tabawa ole-ole lisu. Iya. Paddoang pappatarang ati di. Napaguru kita panritata setiap ele takatenni ulunna anakta. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Ulunna anakta, ulunna. Setiap ele ulunna anakta. Ulunna. Iya, ulunna anakta katenni. Makasih. Iya, ko to mabbicara ulunna anakta, tania ambo'na, ulunna anakta. Kehe, serre'na. Bacakangi dua surah, Bunda Westi, bacakangi dua surah, dek. Magampangi, tapala mono ye. Tapala mate. Yang pertama adalah surah Al-Qadar. Dek, tapala mono surah Al-Qadar. Inna anzalnahu. Ila setta. Inna. Iya, innalillahi wa inna ilaihi baca. Masya Allah. Inna anzalnahu. Takatenni ulunna, sementara katenni ulunna anakta. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Lettu cappa'na. Lettu cappa'na. Bajaga masi tu bianata enak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu, lettu cappa'na. Masuk, patterui bacana. Deh, tapahani? Ini yang pertama. Yang kedua, baca di surah Al-Kautsar. Inna, ya, iya tu. Jadi surah Al-Qadar sibawa surah Al-Kautsar. Inna anzalnahu fil, wa ma adraka. Inna a'tainakal kautsar. Lo kena, kena, insyaallah. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya, sementara nakatenni ulunna. Ibu, ibu, ulunna anakta. Tabacakan dua surah, kata Imam At-Tamimi, apapun yang dicita-citakan anak itu akan diijabah oleh Allah. Akan dilembutkan hatinya oleh Allah, akan mendengarkan ada-ada tomatoa. Amin ya rabbal. Tatarima madeceng, amalkan ini, Bunda, di. Bahkan iya tabe, itu surah Al-Kautsar, iya ko mannasuki, biasa mana muka patah pakai? Tabe, Bunda, iya ko tabissai, tani berai, deh. Iya. Tabaca surah, apa gunanya, Ustaz, manfaatnya? Iya ko pabiccekangi lakkaita. Biccekang. Paccacairangi, pabbiccekangi, bacakangi. Supaya dilembutkan hatinya oleh Allah. Siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah. Inna, aja tagaru lo tau. Elo beu. Aja tagaru, aja tagaru makkoi. Tagaru pare ko nattawa apa tau. De, aja tajamoyo-moyo, aja tajamoyo-moyo. Biasa tuh yang dengan lemah lembut, tagaru lo tau, bismillah, inna anzalnahu fi lailatul, inna ataina. Di, ebo. Terakhir, biasa tuang kena sete, pura niga mau bisa sarana. Ini apa bicara lakkaita? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yang pertama yang dia tunggu almarhumah adalah, yang kedua adalah, iya, iya, tellu manne, tellu manne di sedekah. Ya, saya jelaskan sedikit sedekah. Tapi iya wenni kehadiratta, nasaba magi. Yang pertama, kita hadir datang untuk mendoakan beliau. Yang kedua, melo i massidekka keluargana almarhumah. Iya. Magi, iya ko to pura matu mattasia, pura ki melo doang, sunni dosse. Tabe, tabe, tabe. Iya ko pura tanre matu iya tu panadae. Pura tanre matu itu resolesse cantik manis se welang kote. Setiap moto ki massempajang, diniatkan atau tidak, massolo to yappalanna ko ri alena almarhumah. Diniatkan atau tidak? Nasaba magi, engka mopi panadae, masih ada energinya, panada energinya jalangkote. Makanya saya selalu sampaikan, Bunda, tabe, iya ko to mattasia, iya ko pura takira-kira 100 tau melo engka, paggendai 200 dos. Untuk apa? Yang 100, alengi jamaah, tapabokongi rewa. Nanre keluargana ko bolana, nanre bali bolana ka, nanre lakkainna. Setiap dia berbuat baik, maka di setiap itu pula massolo to yappalanna lokko ri almarhumah. Makanya Bunda, tabehe, monrie kulloki mattasia, bawaki kompe-kompe. Itu, itu. Ah, de na talewa-lewa. Iya. Makanya tabe he matu he. Iya, kala bolana. Tabe aja lalo kinang kata tare be pata okko lalo bolata. Atau ustaz ya? Iya, aja kita taruh mawari bawami. Mawari bawami. Iya, ko tabberiang inanre keluargana, nanre bali bolana, Pak Ibu. Iya, wedding jaji ele, engka mo bai pa, aleng kasi pabbecai, aleng pabbecai, nanre pabbecai, Masya Allah, setiap mereka berbuat, terima kasih banyak. Masya Allah, sampai kasih hal doi halalana. Setiap mereka berbuat baik, massolo to yappalanna lokko ri alena. Alhamdulillah. Makkoni ro kapang ale sebarang-arang aja, nakko makkutana maka ditambai pi gatu, Dek. Hah? 5 pi menne? Makkoni ro. Aja nakko makkutana maka ditambai pi gatu, Dek, yang jelas melo nappa. Aja. Iya melo nakilo manonto pagolo. Iya. Bapak Ibu sidang nyawa di mopi runtu ya, Pak, di mopi runtu ya, setengah baba pi. Insyaallah. Tette aseraunna na cule. Iya. Ini mansa. Iya. Oh, iya. Pada ni je batu he biti he. Ayo terikara tambai. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa doangang alena silessuretta almarhumah Ibu Rukiah binti Iskandar. Mudah-mudahan kasi rilongan nangke ada pengisi dari dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipaloangi miki burukna ko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ipancaji miki burukna raudatu min riyadil jannah. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Ibu Rukiah binti Iskandar. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر لها، اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhumah Ibu Rukiah, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana dicue mangkotoparo marajai, Puang. Puang, maega tu kasi decenna, maega tu kasi pangkasianna almarhumah ri wettunna tuo, ya Allah. Tatarima madeceng kasi Puang sininna decenna almarhumah. Tapancaji parang-arang tapoloangi miki burukna, ya Allah. Puang, tapabelai pole okko passessana kiburutta, Puang. Tapancaji kiburukna taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, siare-are tu keluargana nasalai almarhumah, ya Allah. Anu de natungkasi Puang, tuli natungkai ri wettunna tuo, ya Allah. Liwa tu batena mappoji anurena, ya Allah. Liwa tu Lelemi tu mori pammaseta alena almarhumah Rukiah, ya Allah. E Puang, tabimbingi keluargana, tabimbingi anurena almarhumah, ya Allah. Tapancaji anurena anure yang saleh dan salehah, ya Allah. Anure tuli millau doangengngi amurena Puang. Anure tuli massidekkangngi almarhumah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته.